Cuma alani bagas hurang dope, jala i jolo adong dope ni bagasan. Ija nangkin amang pasinabung i. Sama, amang. Unang adong, iso, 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 amang. Angka penasihat, penasihat. Enggak? Halo. Baik, ma ito. Jadi asa tauduti ulaonta, alana so marsimanganon dope hita. Bagihon ma jo hata i, laporan keuangan. Nyo ni jolo, jolo pe dong do ni. Jolo. Oh, iban tu terlihat ini dia, masih tertutup ya. Gimana? Bisa. Nah, bola amangan. Jadi, tarbagi pe sude? Tarbagi pe sude. Marholi sari. Amang Sinenggolan, masih luar hamu, amang? Masuk tu nyok huson do baen arah kursi. Amang Simamora, son ma hamu arah huson. Olo, unang tu dali hamu da bapak nasihati. Ndang, nyo, tu bagas baen kursi. Tu bagas. Oke, jadi di hamu penasehat suang songon i amang dohot inang, nunga diparrohahon hita, jadi untuk segala kegiatan keluar masuk, adong do disi tertera amang. Mulai tanggal 1 Januari do ito on ate. Laporan sian Januari sahat tu Juni 2024. Bahasa 2000, ndang salah mambaen itu, ah. Oh, i do ate. Jadi di lembaran kedua, sahat tu Mei 2025. Jadi adong dope na masa di hita i bagasan na marsahit dohot boni roha. Ndang dope dipamasuk hami memang alana unang terganggu, asa sesuai dohot laporan. Molo dipamasuk hami annon soal to pengeluaran tu keluarga amang barita inang boru Silitonga, alana malam on do laporan secara simbolis, jadi ndang dipamasuk hami dope. Jadi na tertera di sana amang, on do saldo ito? Tidak. Nyon, nyon itu. Jadi molo dibereng hita disi total pemasukan dohot persembahan saluhutna 166.000. Jadi total pengeluaranta di angka las ni roha, gok ni roha, na marsahit, 7.000.955. Ya, dalam arti di hita saluhutna ndang angka na mangurangi holong manambai angka na dia, mana tahu dope dison ndang tarsurat angka, ndang adong memang tarsurat dison siapa yang bayar, yang sudah bayar, yang lunas siapa, tidak. Jadi artina damang dainang molo atak pe ndang sanga hita mangalean, annon asa hubungi hita bendahara. Alana annon untuk serah terima ini harus ada di bulan depan, biar clear dulu. Jadi annon anggo serah terima berkas secara formalitas, boi ma annon dilehon hami tu penasehat. Jadi adong hira sungkun-sungkun di hamu damang dainang, songon i di penasehat, partingkian pasahat hami tu hita. Soal laporan i ma jo. Manang atak adong songon on na marsahit ndang mandapot ibana. Manang. Jadi seharusna kehadiranta harus mencapai 90% do nian malam on. Alai nunga pe daba nidokkon berbagai macam strategi, asa sampai penasehat i na pe berbuat tadi grup nangkin, ya mungkin na sibuk do ra nasida, ndang binoto. Oke? Kita jadi penasihat atau sekjen. Bagihon ma jo sabiji kertas. Sude. Jadi damang dainang songon di tempatna. Jadi molo adong dope di luar, satu bagas hamu damang, si segala. Adong di bagas kursi do. Nyon. Ndang, dison ma hamu. Hurang lu pulpen do siboatonta, husuru itu, pulpen do na lupa itu. Anggo on, anggo marsiberengan on dongan on, ah, tulis on na. Si aha ma, si Petrus, pinjam jo pulpenmu, bro. Manang spidol, manang pensil pe boi do. Ba? Ya, jadi damang dainang asa dikos jala tertib atau artinya kita siap memilih dan dipilih. Siap memilih dan dipilih tanpa terkecuali. Bah? Ni, ani persembahan i baenon on, marekrut suara i. Bah, ro amang si Pardosi, apa suara? Jadi saya, iya, jadi siap dipilih dan memilih. Dalam arti ise pe annon na dipilih di antara hita, asa dilehon hita rohanta. Jadi tidak ada di sini sistem tunjuk menunjuk. Untuk pemilihan ini lebih elit dan berrahasia. Ndang songon pemilihan ni presiden, on lebih elit. Jadi artinya bah, tu ise ma kira-kira arahta, ise ma na layak na mambuathon parsautaonta, keluarga besar parsautaonta, bah, kira songon i ma, i ma pilih hita annon. Nga, bah. Boha penasehat, kira-kira songon i ma. Boi do tong. Tata hana, baen ma. Mauliate ma di andorang so dipilih, asa dipaboa jo visi-misina, hita borngin on holan pemilihan ketua do. I ma tong. Manang nasa do sekretaris. Lo ma ketua na mamilih, aha do bah? Molo masuk ke sekarang songon on. Ketua do sekretaris ma tapilih, molo bendahara tetap ma jo. Karena bagak do bere. Masih sero hepengta i. Mauliate ma di penasehat i. Ai anggo sian au pe merekomendasi tetap ma jo inang bendahara i. Olo. Jadi masuk songon on. Dibaen ma jo calonna. Ise ma na suara terbanyak i ma ketua, na paduahon i ma langsung sekretaris, asa hatop. Boha hira-hira. Molo adong calon, molo adong calon, ketua BGI. Alai. Isi dia kena, na hira-hira, na sayang dua itu suara. Isi olon no, ndang adong no. Satu dua, i ma otomatis ketua dua sekretaris. Masuk ma, mauliate. Mauliate ma di penasehat i, masuk tu penasehat, molo langsung dibuat hita calonna, ndang bakalan adong na olo. Jadi, buat ma jo saputaran jo suara i. Jadi semakin mengerucut, isi ma na timbul calon. Boha kira-kira, Amang Penasehat? Bakal calon dope? I do. Ai langsung ma, isi ma hira-hira i. Buat hita. Ai penasehat i ma merekomendasi plus. Ndok alana kan hita on plus ni roha do. Holong ni roha, ndang pola. Molo tabereng sian pardalanan sataon on misalna. Sinaina-ina na boi. Ndang pola sala i, ndok hami si Nainggolan na asa bangun taepeng na pardongan na. Iya, tabote. Molo songon au i, tabaen ma calonta langsung. Adong nai, isi ma na mungkin ro. Ate. Ndang pola situ, ndang pola minta persetujuan, syarat do. Terus sekolah. Hah? Ai ma, jadi na mambuat calon pe hita sebenarna kan 6 bulan na mambuat calon, so tadi daripada siapa. Terbuka ma hita, ate. Coba, sian inang ise ma calonna? Terbuka. Alana, alana inang on pe marpikir do nasida soal calon. Hubereng. Tampubolon boru Manurung. Molo sian BPH pe Tampubolon amang Manurung do. Mulai molo BPH merekomendasi on. Baen, baen hamu halak damang sian luar. Amang Ambarita boru Silitonga. Amang Simbolon, amang Nainggolan inna boru Manurung. Na uli. Amang Siringo. Ai do, memang i do. Wasi songon i do hita. Siahaan boru Tobing. Siahaan boru Tobing. Piga i? Opat. Opat. Oke, adong tolu. Tampubolon boru Manurung, surat presiden. Asa iboto. Panggolang, boi diingat, boi diingat na hudok on i kan? Langsung baru na paduahon amang Siringoringo, inang boru Galung. Na patoluhon amang, hah? Ndang adong do nangkin kan, adong salah sian. Amang siapa boru Tobing? Baen ma, baen hita ma opat. Alana do ba, adong kaluar ama. Na paopathon amang Ambarita boru Silitonga. Oke? Toe ma, alana kan tetap do godang adong na pangurus manang wakilna be, alana songon na sebenarna ndang masa nian adong wakil alai, alana di parsoton. Adong alana angka parkarejoan, angka na dia, boi tong sada manggantihon. Oke, jadi diingot hita ma na hudokkon i nangkin. Ulang husali nai, na parjolo Pak Tampubolon boru Manurung, na paduahon Pak Siringoringo inang boru Hutagalung, na patoluhon Pak Siahaan boru Tobing, na paopathon Pak Ambarita boru Silitonga. Jadi, ndang boi tulis be tong. Unang ibereng tetangga kiri kanan. Iringi hamu do musik i, amang. Goar langsung itulis, unang nomor. Alana opat langsung baguruthon. Goar. Jadi alana i nangkin goar-goar i kan sian hami BPH damang dainang. Goar-goar i langsung sian keluarga besar saparsaoran do. Artina molo siap hita dipilih, kita pun siap untuk memilih. Jala molo nasida do mamilih, na pos do rohanta, nasida pe ingkon dohot do di angka ulaon na adong di ulaon parsaoronta, di ulaon las ni roha, songon i di ulaon dohot boi ni roha. Na mamilih cukup orang tua, anak-anak nggak usah ya. Buat, jadi dia bendahara i, molo nunga sae buat tempat di dorong-dorong i. Baen ma, baen ma, satu bolon. Pak Tampubolon boru Manurung, Pak Siahaan boru Tobing, Pak Siringoringo boru Hutagalung, Pak Ambarita boru Silitonga. Baik. Iya. Lang sabar be parmusik tau da, ase ronde song kita. Jadi calon Pak Manurung. Lengkap ma dohot hamu dohot inanta, dongan ni hamu dohot amanta. Tidak mau, amang. Ate, maju ma jo angka calon i. Sipata padahal kamera i hujalang, oh. Oh, sipata padahal kamera i sorot. Oke. Santai jo, amang ketua, asa ubat tu amang saotik ate. Asa ubat tu amang saotik. Jadi, hita maju sebelah saya dua ate. Oke. Asa mago suara dulu. Oke. Oh, unang mago suara ti, boy. Pasti masukan ada nggak sih? Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 35. 35, 35, ketua. 35. Oke. Jadi maksudhu nian, songon na barang sian hita, sian ma hita. Di sana ma jolo tindak hamu. Ate jolo ipilih ma jo penasihat, perhatop. Padahal bahasa isi, oh, bahasa isi, oh, masa dulu ikut tuh. Oh, nunga sae be, nunga sae be suara. Pak Tampubolon boru Manurung. Pak Tampubolon doang, na hita boru Manurung na, wah, sah de. Sah. Pak Tampubolon ini, udah kita ini nang ini. Tampubolon, sah. Sah. Tampubolon boru Manurung. Amang Siringoringo boru Hutagalung. Dia pendukungna lain, dah sorana. Amang Siringoringo boru Hutagalung. Amang Siringoringo boru Hutagalung. Amang Siringoringo boru Hutagalung. Pak Tampubolon boru Manurung. Jadi goarna musim berita na mamilih nangkin da. Jadi tim sukses deh. Pak Tampubolon boru Manurung. Amang Siringoringo boru Hutagalung. Amang Siringoringo boru Hutagalung. Abstain, kosong. Kosong da? Kosong. Pak Tampubolon, Tampubolon doang. Ya. Sama te, lain orang Tampubolon sekarang. Pak Ambarita boru Silitonga. Pak Siringoringo boru Hutagalung. Pak Siringoringo boru Hutagalung. R Siringoringo. Amang Siringoringo boru Hutagalung. Amang Siringoringo boru Hutagalung. Wah, manang do ibana do. Pak Tampubolon boru Manurung. Memang dipasupasu Tuhan i walaupun doa. Pak Tampubolon boru Tagalung. Pak Tampubolon boru Manurung, sorry, sorry, sorry. Amang Siringoringo boru Tagalung. Ya, mantap. Pak Ambarita boru Silitonga. Pak Tampubolon boru Manurung. Amang Siringoringo. Amang Siringoringo boru Tagalung. Sadia nangkin suara i, Amang? Hah? Oke. Tolu onom da, tamba sada. 200 itu, 200 per suara. Amang Ringoringo. Amang. Oke. Ulang saja. Jadi total suara 20. 20, berarti 16 tambah 19. Lae Tampubolon. Betul, betul. On do suara totalna sadia? 20, 20, 20, 37. Tambah sada, belum oke. Berarti sada kosong, tetap 36 ate. Oke. Jadi, di damang dainang, asa i dipaboa hami hasil pemungutanta yang secara demokrasi tanpa ada iming-iming uang atau tanpa memihak satu dengan yang lain, yang dilakukan secara independen dan profesional. Amang Tampubolon boru Manurung jumlah suara 16. Amang Siahaan boru Tobing jumlah suara kosong. Amang Ambarita boru Silitonga jumlah suara dua. Amang Siringoringo boru Tagalung jumlah suara 19. Jadi, ima hasil pemungutan suaranta. Boi markolota asa selamat tu ketua terpilih. Oke, jadi mungkin ala naung terpilih nangkin disi, opat nasida, bisa diambil suara tiga untuk terbanyak untuk kepengurusan, jala otomatis mannongan suara terbanyak dan kedua, ketua dan sekretaris. Jadi di Amang Tampubolon nga otomatis mannongan i disi. Ndang bera, sekretaris bera. Iya. Alana sarupa do nian nasida sebenarna, alo mata-mata sekretaris do nian, dua na so margaji do. Jadi, asa tauduti ulaonta, jadi nunga be amang penasihat, nunga be mardalan nangkin pemilihan. Jadi, na roha nami, soal untuk pengukuhan ra annon masuk tu, wah, kira-kira di hita saluhutna, ama lae hita? Alana au pe ndang mangan dope mulai siang on. Ai, annon ma tong. Alana jolo mangan ma jo hita deba. Asa boi jo on. Oke, ala nga simpul nangkin ulaonta soal pemilihan. Jadi sesuai waktu, walaupun kita mundur sedikit, jadi asa talanjuthon ma ra marsipanganon ate. Bah, kira-kira amang penasihat i do, alai ingkon da rohangku dulu. Oh, i nama? Oke. Jadi, alana au songon na bagas do, bah. Ai telepon si Bagas. Alai memang do, molo nga mangan annon, ai marsadakan nama sude on. Ndang di pos be. Oke, jadi sebenarnya songon on ma soal pengukuhan, sama pertingkian tu amang penasihat. Jadi, dison ma hamu amang Siringoringo, ai dia inang inang. Dia berarti. Ai, aloan, no, pun pada bona sida, inggo pada anu, bertolak belakang udah lah. Langsung penasihat i ma. Baru kedua. Ayo. Ini pemilihan kita, teman. Ate. Elang do bae, suara ni umak do. Tukar posisi bang dari iran binoto. Padahal do dan sambutan. Bae ma. Tidak ma, do lae si Tapu, tidak ma. Terkadang na sampai bagi hita na molo sae. Toma, hulahon ma i. Mauliate ma di hamu na saluhutna parmasa. Mauliate ma di hamu na saluhutna. Isa, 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 maju lah. Minum dulu. Jadi, taparseri ma, ala na marang orang kedua, otomatis ma, bisa ma muse, bisa ma buat anu, oke lah. Apa, gampang ma. Jadi, buat berasnya. Buat beras pangan, marang kita sebelum keluar. Pinangido asa i jolo ma jo hamu, songon ma hamu. Ate. Na terpilih, Amang Tampubolon, songon ma tong. Ise do, olat dua do. Bendahara tetap. Dia bendahara. Molo marisan i. Masih ketua, sekretaris. Pas ini jadi. Tim rohani, tim rohani. Itu tadi ini. Ketua, sekretaris, bendahara te. Jadi mauliate ma tu ate, bendahara, laki bendahara tetap. Ayo, sandut ya. Ayo, Mas. Ayo, kunci ya. Nah, salah satu persatuan nunggu kasna hita, Pak. 10 juta, ate. Jadi, ama, mauliate ma tu ate, dos ni rohanta, pangidoan on ma pengurus parsautaon holong ni roha periode 2025, 2022 ate. Dos ni rohanta nangkin mamillit, so tung adong di bulan ni ari angka ungut-ungut. Molo angka dongan na so ro, si dapot, aha do goarna, mandapot di daun na denggan ma i, tung aha pe hasilna. Jadi, hami songon penasehat, ai dia inang? Inang penasehat. Ai so. Bisa. Unang ala laho pe dan ni be gabe, ya. Ate, mo ama i so? Oke. Atas nama penasehat, hami kultum, Amang Pangaribuan, nya Pangaribuan, boru Sirait, dohot Aritonang, kebetulan hurang hipas pardagingon nasida, di bagasan goar ni asi dohot holong ni roha ni Tuhanta, hujangkon hami ma, huboan hami ma, pengurus parsautaon holong ni roha, periode 2025, 2028. Asi ma roha ni Tuhanta, dipargogoi ma pengurus na terpilih, las songon i hita sude anggota ni punguanta, Tuhanta ma mamasumasu hita, Tuhanta ma mandongani, songon i ma na boi pasahat hami, mauliate ma Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Horas, horas. Nah, langsung ma mandok hata kan. 15 menit do. Ya. Bisa. Baen ma. Harus berapa dulu? Sian ama, mewakili ama, baen hamu ma. Mungkin, mudah-mudahan denggan, periode on sian periode na denggan do nian sude, cuman kita berharap naung denggan. Jadi molo songon masukan sian au jala pengalaman, na huparrohahon, ba, molo baen nangkin skema na i, pas be, pas be. Alai molo mungkin ra, ndang pola sala hurasa, tamba hamu pengurus na i, molo baen hamu wakil dua na i, ndang masalah. Asa songon na rame na mangulahon punguanta on kan, artina ndang boi sada, ndang dua, mungkin boi bagi tugas. Mungkin hurasa, au ndang sala hurasa, baen wakil dua, baen wakil tolu, ndang sala rame pengurus i, alana molo baen keluhan ni angka pengurus na sebelumna on. Tolu halak mangulahon, jadi songon na aha do, jadi mungkin ma i ma masukan sian au, mungkin molo adong dope angka staff na dongan, pelatih. Jadi, kata terakhir, selamat bertugas. Mewakili na. Mewakili na. Na keluar ma suara anu kata. Ulang ni no. Masuk, masuk, masuk. Baen ma, terato. Nai ma, isakko si tarida kamera. Sandu. Baen ma, baen ma, Sam. Terima kasih kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, karena pada malam hari ini kita bisa berkumpul keluarga besar HNR, di mana kita bersama-sama melakukan pemilihan ketua kita. Jadi, pertama-tama kami dari bagian ina perwakilan mengucapkan selamat kepada Ito Ketua yang terpilih dan bersama juga perangkat-perangkatnya, sekretaris dan bendahara. Semoga semakin ke depan punguan kita ini semakin baik, semakin kompak dan solid. Jadi, kami mengucapkan selamat buat ketua kita yang terpilih, selamat melayani, selamat bekerja. Terima kasih. Acara bot ni roha nang di las ni roha. Songon i ma sian ahu, mauliate. Ndang pola ra baenon ni uda te, alana tong nama sering mambaen seringan rohani. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, di Tuhanta, di halak inang penasehat, songon i amang penasehat, dohot na torop, tarlobi di hamu damang dainang na ro di apala tingki on. Sian hami pengurus lama, mansai las rohanami, di apala torop do hita ro sonari. Na mangihut selama kepengurusan ketua baru dan amang Siringoringo boru Tagalung, songon i do amang Pak Tampubolon boru Manurung. Songon i tu ito bendahara, berarti tak do dohonon selamat dah. Alana masih ada kepercayaan dari keluarga besar Parsaotaon. Yang namanya soal uang ini akan sensitif. Alai sebuah keistimewaan, sebuah momen tersendiri. Jadi, sian hami pengurus lama di hamu damang dainang, songon i inang penasehat dohot amang penasehat. Nunga tarlobi songon ahu adong ma dua periode mangulahon ulaonta on. Mambuathon artina di san godang do di angka na hurang. Di angka pangkataion, tingkah laku, perilaku, tindakan, bahkan tindakan kata-kata, na mambaen hansit roha ni damang suang songon i dainang. Saleleng ahu na manguluhon i ma di parpunguanta, parsaotaonta. Sebagai manusia yang biasa, sebagai manusia yang lemah dan terbatas, pasti do adong salah molo di hita jolma. Di hamu damang dainang, asa songon nidok ni sekjen i nangkin, asa songon na tabo parlepas nami annon, unang paingot-ingot hamu di angka na salah i, unang solothon hamu di bagasan rohamu. Molo adong tutu na denggan, molo adong tutu na mambaen las rohamuna, molo adong tutu na siingoton, semacam momen yang mungkin baik-baik saja, i ma ingat hamu damang dainang. Asa boi hami pe mangulahon ulaon nami di bagasan na denggan. Atak songon on, bahwa ketua itu milah-milah ke sana ke sini, daong. Artina memang adong do tong momen di saat partingkian, ndang boi ahu mandigu-digu bagas tu masing-masing. Nga apala di jabungku ndang ro ketua i, daong songon i, ndang adong mamilih. Semuanya sama rata. Alana visina pe sian awal molo adong dope halak hita manang halak Batak na adong di bolok ai, molo na tabo tarrekrut, molo dilehon rohana, ba i do tujuan nami, sesuai ma dohot goarna tutu, holong ni roha. Jadi nangkin nga ior pe sekjen i, ahu pe molo pengalamanku, memang di dia-dia pe parsaotaon, kita sudah kalah banyak. Sebenarnya kita harus kembali mengingat bahwa kumpulan parsaotaon itu, di situlah kita menimba ilmu, mendidik moralitas kita, mendidik karakter kita, mendidik disiplin kita, agar kita itu memahami sebenarnya harus apakah kita itu, atau tujuan hidup itu seperti apa. Disi ma refleksi hita na ibotonta. Disi ma pataridaonta na ibotonta i. Na marsikola i hita na maniba on ma, dison ma parpunguan. Di parsaotaon on do damang dainang mansai maol padoshon tahi. Mungkin nangkin molo adong di parmargaon, di hula-hula ni dia, molo hansit pe roha ni na sada baenon, mulak, hatop do mulak i, alana sai jumpang dope. Alai molo di parpunguanta on beda marga. Bahkan beda gereja, adong na swasta, adong na negeri, beda huta, beda cara penyampaian, beda macam-macam. Jadi di sinilah perbauran, pergaulan, dison ma komunitas na mendidik kita secara tidak langsung agar moral kita itu tinggi, sekaligus sosial kita juga tinggi. I do lapatanna damang dainang, songon i hita na torop ia pada tingki on, molo martangiang hita tu Tuhanta, dison ma tong parguahanonta i. I ma na boi na pasahat hami sian pangurus lama, sahali nari mangido maaf hami di angka na hurang na lobi damang dainang. Atik na adong na sahat tarlobi na mambaen hansit rohanta di saluhutna. Sahali nari hupasahat selamat ma tu pengurusan baru. Hami pengurus lama tetap mau berkomitmen, rap hita mangulahon. Dipilih hami pe hamu nangkin tu ketua manang sekretaris dohot wakil, ndang na laho hamu mangulahon on. Artina ya memang kita harus rap, marsitogi-togian hita. Ai unang na tong songon on, nunga lewat sijolo jabuna manjou pe ndang olo. Molo nunga dijou dua hali ndang olo pe dipaturut nama. Anggo ndang ditangihon pe, berarti na so ibege be hata i. Ai molo di bona paso be. Ba, beta, beta, beta. Memang adong do lapatanna pe songon i. Jadi i ma na boi mungkin hupasahat tu hita saluhutna, partingkian on hukembalihon ma tu penasehat. Jadi, sai tauduti ulaonta, lanjut ma tu ketua baru. Sambutan sian ketua baru. Hita pengurus na terpilih. Songon na tong lah. Yo. Nang bendahara. Rap jongjong ma hita. Nang terpilih. Jadi, mauliate ma dohonon tu hita saluhutna di angka damang dohot dainang. Naung marpos ni roha hamu di na laho pasahathon pardalan ni punguanta on tu hami pangurus naung terpilih. Ndang pola ganjang be dohononku ate, i mardomu ma jam 8 nga male be ra tong ate. Ate amang penasehat. Jadi memang sipata molo angka pangurus on, boha ate sipata i dok, siloja-loja do inna. I do tahe. Parbolon-bolon. Jadi molo songon au pangidoanku di hita saluhutna anggota HNR, unang ma nian di na mangulahon ulaon on annon hami, ia dompak hami dipuji hamuna, alai dung tundal dihata hamuna. Manang aha pe annon angka na huputushon hami selama 3 taon ke depan di periode on, mangido do hami tong dohot gomos tu hita saluhutna di angka damang dohot dainang, asa dukung hamuna di angka kebijakan-kebijakan na binuat ni pengurus na terpilih. Tarlumobi ala nunga sanga dibentuk ate amang ketua na lama, nga sanga dibentuk sahira panitia na laho mardalani ate. Nga memang nga adong program sian pengurus na lama, i ma naung dos rohanta tasangkapi na laho mardalani. Jadi tontu sian hami pengurus baru pe naung terpilih, tongtong do i udutan nami. Jala dos ma rohanta disi, rap mandukung ma hita asa boi mardalan dohot denggan. Jadi songon i nama sabola na boi songon kata sambutan sian pangurus naung terpilih. Dos ma rohanta na tolu ate, sisada hata ma hita ate. Alana mamereng partingkian hita. Mauliate ma, pinasahat ma muse tu pembawa acara. Sahat ma tu penasehat. Asa tong, nga mulai hubereng i, nga mulai kacau i luar hubereng ate. Mauliate ma Tuhanta, mauliate nang hita saluhutna, lumobi di punguanta, hami jongjong dison atas nama penasehat ni punguanta, Amang Guntur, Nyonya Sirait, Nyonya Pangaribuan boru Sirait, dohot Amang Aritonang. Na parjolo sahali sahat ma las ni rohanami, hamalakian ni rohanami di hamu pengurus lama na mangulahon, na manguluhon punguanta on 3 taon na tu pudi on dengan segala keterbatasan, kekurangan, molo na marhahurangan, sude do marhahurangan. Ndang adong na sempurna kecuali rokok Sampoerna. I do rokok na Sampoerna. Alai molo marhahurangan pasti do i. Lumobi tu sekretaris ate, dengan segala keterbatasan fisik luar biasa ate, pangula-mula ate, sasintongna naeng panangkok hian pe unang ma jo inna ate. Mauliate ma atas nama ni punguan nang songon i di pengurus baru na terpilih. Pos rohanami, boi mardalan lam denggan punguanta on. Las di hita pe saluhutna antong, asa rap hita mangulahon ate. Molo adong na masa songon na pangidoan nangkin, asa sude hita, sepanjang adong waktunta tingkinta asa taurupi nasida. Unang adong annon, sian na jolo songon i, molo adong na marsahit di mana, molo paling ale mulai on, asa adong perubahan, asa rap mangurupi hita di pengurus na baru. Sahali nai, selamat atas terpilihnya pengurus ni Parsahutan Holong ni Roha periode 2025-2028. Selamat bekerja, rap bekerja ma hita saluhutna. Songon i ma na boi pasahat hami, Tuhanta ma mandongani, mamasumasu hita saluhutna. Anggo i berto. Iya. Buku-buku ni berkas ni HNR. Hari apa? Di puncak ma i. Nah, songon, jadi songon on. Harus songon on, so tung gabe tilap tu, anu, anu. Opat. Ate, songon ma jo pengurus na lama i ate. Las dohot ma pengurus na baru, so hita jo rap pasahathon. Sipalas roha, nga las roha mulai sebenarna ate. Saleleng on, ale. Adong ibaen ison. Asa au sada ma pasahathon pengurus na baru i ma muse. Jadi songon on. Foto, foto, foto hamu to. Jadi halojaonmuna 3 taon dia on. Ate, adong sian punguanta songon patuduhon las ni roha. Patuduhon naung loja hamu pangkalojahon punguanta. Jadi adong semacam cenderamata do i bahasa Batak na do nang, cenderamata ma. Asa las ma rohamu manjalo, ndang huboto aha isi ni on sasintongna. Ija ma na buka molo so tung gabe jadi masalah on ate. Hira naung leher-leherna, hira tarhira i do on ate. Mauliate ma, sahat ma tu ketua lama Ermalau boru Siahaan. Wakil ketua C. Ambarita boru Silitonga. Bendahara, hulahula i Pangalean. Ayo, Pak, tapi. Ada, Pak. Martopak ma hita saluhutna ate. Mauliate Tuhanta, mauliate Parhalus. Pinasahat ma tu parjabu Agung Marsipanganon. Jadi mauliate ma. Tu hita saluhutna na mansai las rohanta. Jadi, ala nunga dipasahat i ma, tiop jo. Jadi asa pahohom, hita pahohom, asa martangiang hita. Ala nunga male. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Selamat malam, Bapa. Kami kembali bersyukur, berterima kasih kepada-Mu atas segala cinta berkat yang Kau limpahkan kepada kami, yang telah menyertai perjalanan kehidupan kami dari hari yang lewat, teristimewa sepanjang hari ini. Kasih-Mu selalu ada bersama dengan kami. Dan teristimewa pada malam hari ini Engkau mempertemukan kami dalam suasana sukacita, suasana damai sejahtera, dan dalam keadaan sehat. Terima kasih Tuhan atas segala kegiatan kami, dan kami berdoa dan memohon kepada-Mu, limpahkanlah belas kasih dan cinta dan penyertaan-Mu kepada mereka, para pengurus yang terpilih. Semoga Roh Kudus-Mu berkarya melalui mereka untuk membawa keluarga besar Parsahutan Holong ni Roha. Dampingilah mereka serta pekerjaan serta semua keluarga, dan berkatilah anak-anak mereka. Tak lupa kami memohon berkat-Mu kepada mereka yang tidak bisa hadir bersama dengan kami. Limpahkanlah kasih dan cinta-Mu juga kepada mereka, Tuhan. Ya Bapa, di hadapan kami, dan sebentar lagi kami akan bersantap malam. Ini adalah sebagian dari limpahan berkat-Mu sendiri. Oleh karena itu, hadirlah Engkau memberkati kami semua, serta makanan dan minuman ini agar menjadi kekuatan baru semangat baru sekaligus kesehatan bagi kami. Teringat akan sanak saudara kami yang tidak bisa mencicipi makanan dan minuman, Tuhan, Engkaulah melimpahi mereka dengan kasih-Mu. Inilah doa dan permohonan kami yang kami sampaikan kepada-Mu dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Tintin ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung sadia pe na tarpatupa te, sai godang ma pasupasu. Ai do ma molo marumpasa tonga-tonga ni tor salah. Baen jo tulang bulungan ni bagi gimana sih? Dah, baen ma yang mau.